arkadaşlar, ben Baran ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta size iksir yapma makinesini tanıtacağım. Yapılışı basit. Bunu ben bir yerden gördüm. Bunu ben kendim yaptım. Şimdi başlıyoruz. Şöyle. İlk önce bunun nasıl çalıştığını anlatayım. Buradan sularımızı alıp buraya koyuyoruz. Suyumuz kendiliğinde şişe alıp buradan, evet. Tabii bu suyu LPG'den almalısınız. Ya da normal kovadan su da olur. Aynen, siz kovadan su alın yani. Bakın. Şöyle bir şey yapmanız lazım. Buradan şişeleri alacaksınız, buraya koyacaksınız. Buradan su bittiğinde de buraya koyarsınız. Şimdi mesela ben size bir tane patlayıcı güçlendirilmiş zıplama iksiri yapacağım. Şimdi buna 1, 2, 3 kere basıyoruz. Tabii kaç şey yapacağınıza bağlı. Buraya şundan sırasıyla koymamız lazım. Evet, bakın burada oluşmaya başladı. Şimdi hadi bekleyelim. Zaten iksirler nedir? Vartsız olmaz, yani hiçbir iksir. Tavşan ayağı çok yüksek zıpladıkları için tavşan ayağı kullanıyoruz. Barut patlayıcı olması için, yani atmamız için. Kızıl taşların redstone'dan güçlendirilmesi için. Gördüğünüz gibi zıplama desteği geldi. Ve evet arkadaşlar, geldim. Şuraya işte arabası leş var. Şunu yapacaksınız. Yanına istediğiniz bloktan var. Benim büyük zevkim kuvars bloğunu sevdiğim için ben ondan yapacağım. Şimdi şöyle yapın. Sonra bakın, dispenser değil, dropper olacak. Şimdi böyle koyun. Sonra da çifte basıp, yani şu ortadaki şeye basıp şunu koyun. Yine şöyle bir şey çekeyim. Sonra siz ellediniz tabi. Yine çifte ve şu da şeye basıp şunun üstüne hapır koyun. Böyle buna basa basa gidip gideceksiniz. Yine buradan basıp tutup böyle onu koyacaksınız. Böylece bir zincir oluşmuş olur. Bunun aynısını öbür tarafa da tekrarlayacaksınız.
etmiş. Bu gerçek tutuklanan bir polis memurunun elinde yapılan aramayla ortaya çıktı. Evde bulunan bir kitaптaki ağaç ve çocuğun hikayesinde FETÖ'nün propagandası yapılıyor. Suriye'de Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya arasında varılan ateşkes anlaşması uygulanıyor. Rusya ateşkesin çok kırılgan olduğunu ancak krize barışçı çözüm bulunması yönünde umut verdiğini bildirdi. Rusya Devlet Başkanlığı Sözcüsü Dmitri Peskov, ateşkesin uzun süreli olabilmesi için önemli muhaliflerle terörist grupların birbirinden ayırt edilmesi gerektiğini söyledi. Yanlış yapmadık da şunları Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Jean-Claude Juncker, Avrupa'da güvenliği sağlamak amacıyla ortak Avrupa Savunma Birliği kurulması gerektiğini söyledi. Juncker, bu oluşumun NATO'nun faaliyetlerine de destek olabileceğini kaydetti. Şöyle Avrupa Birliği yapalım. sınırlarının daha iyi korunması gerektiğini belirten Juncker, Şöyle sınırda yapalım. giden kişilerin kim Evet, olduklarını bunu bilmesi kıralım. gerekiyor dedi. Eski Şimdi İsrail Cumhurbaşkanı çifte şu yuvarlığa basarak felç geçiren 93 yap, yaşındaki Perez'in yapın. bunları Bunları koyun. 2026 Rio Paralimpik oyunlarında Türk sporculardan madalya haberleri gelmeye devam ediyor. Masa tenisinde Abdullah Öztürk Çinli rakibini yenerek kürsünün en üst basamağına çıkmayı başardı. Hop, Kübra hop, Korkut adlı hop. sporcu da Hollandalı rakibine yenilerek gümüş madalyasına sahip oldu. Neye basacağız? Hop, hop. Semih Deniz adlı Evet. sporcu 1500 metre finalinde üçüncü Şimdi olduğu bronz şuna madalya bir kazandı. yine çifte ve şu yuvarlığa basıp Satranç Olimpiyatında da düğme koyuyoruz. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de Yanlarına Olimpiyatında Türkiye çeyiz koyuyoruz. 6. oldu. Köy buldum. Sonra Yapılan son değerlendirmelere göre Akdeniz, Doğu Karadeniz, evet. Kuzeybatısı, Afyonkarahisar, Sivas, Bolu, Erzincan ve Ardahan çevrelerinin sıslı ve Elinizi yağışları sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Hava sıcaklığının maksimum civarında seyretmesi bekleniyor. Bazı yerlerde gecenin en düşük sıcaklıkları şöyle: Ankara ve Diyarbakır 16, İstanbul ve Şanlıurfa 20, Barutalım. İzmir 21, Edirne ve Zonguldak 17, Biz neyi bekliyoruz? Afyonkarahisar 13, Adana, Antalya ve Trabzon 23, Çankırı 12, Samsun 19, Erzurum 8 ve Kars 7 derece. Hop, hop. Ne provokatı kadar mı? Evdeyim. Yok. Sırayla telaşla. Kırmızı uyumuştu zaten. Oturuyorduk balkonda. Nasıl anlatıyorsun ya? Şükrü, ses ne oldu? Şükrü, salladınız mı? Sanki bir şey düşüyormuş, ağır bir şey böyle. Bir yarımda böyle ona. Ondan sonra salladıktan sonra bir kere daha. Orhan abi. Oradan doğal okları. Sakin ol. Ama kendi var. Çalışacağım sakin ol. Ay yok ya. Ve evet, böyle yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi arkalarına mesela bugün almış Redstone. Hop. Bunu değil, bunu koyacağım. Evet. Bunun arkasına ne varmış? Glassstone. Koy. Bunun arkasında harf vardı. Aa bu da bu. Kulaklarım çıktı da arkadaşlar. Nasıl
bitti. Bu kadardı. Açık demiştim. Evet. Bebeğim orada ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şuraya çeyizlere Orkestra. şişe doldurabilirsiniz ama ben doldurmuyorum. Sadece dokuzdan yapacağım. Allah. Çok üstünde sen. Ay şarjım bitti. Zaten 2 dakika kaldı. Bulamadım lan şeyi. Şu şişe buradaydı değil mi? Burada. 1, 2, 3, 4, Herkese iyi akşamlar. Takvim yaprakları diyor ki bugün 14 Eylül 2016 ve günlerden çarşamba ve bugünün akşam saatlerinde saatler 19.09'u gösterirken sizlere merhaba diyoruz. TRT FM mikrofonlarından İstanbul stüdyomuzdan. İyi akşamlar Türkiye. Ben Şafak Karaman. Programa bu akşam bir cover performansla başladık. yaklaşık arabada. Proje albüm yapılmıştı. Birkaç yıl öncesinde iyilik, güzellik, spor adında ve bu proje albümde Emre Aydın Kırgın Güzel şarkısı yorumlamıştı. Dipteyim, sondayım, depresyondayım. Şimdi kısa bir ara, aranın ardından yine çok güzel bir şarkı. Acaba hangi şarkı bizimle kal Türkiye? Kaç hangisi yapacağınıza bağlı. Ben 3 Dostluk ve kardeşliğin pekiştiği bir bayramı daha hep birlikte kutluyor. Beraberliğin en güzel örneği olan bayram sofralarına lezzet katmaktan mutluluk duyuyoruz. Doymayan kamyoncu kalmasın. Bu son fırsat. Euro 5 motorlu Mercedes-Benz çekicilere kısa bir süre için çok çekici fırsatlarla sahip olabilirsiniz. Mercedes-Benz finansal hizmetleri stoklarla sınırlı bu finansman kampanyasında Aktor 1840 ve Actros 1844 TL kredide 0.54'ten, Euro kredide 0.24'ten başlayan faiz oranlarıyla Mercedes-Benz Türk bayilerinde. ateşten direnç Bir yapacağım akaryakıt istasyonundan ne arkadaşlar. beklersiniz? Yapıyoruz. Kaliteli akaryakıt, dünya yüzyılı hızlı hizmet. Beklediğiniz her şey Aytemiz'de sizi bekliyor. Her geçen gün büyüyen istasyon aile. Ay anne çok sıcak oldu. Yeni tasarım. Türkiye'nin ilk, tek ve en büyük kapalı mobil alışveriş Mobilyum'da. Mobilyum mobilya kenti İnegöl'de. Mobilyum.com. Disney Collection Türkiye'de ilk kez ve sadece Teknosa'da. Çok özel kostümlerden aksesuarlara, kırtasiye ürünlerinden harika oyuncaklara kadar aradığınız Disney Collection ürünleri Teknosa'da. Teknosa'ya gelin, bu eğlenceli dünyayı keşfedin. Evet dörtümüz bekliyor. Elena Bornos setini gördünüz mü? Ben gördüm. Harika. Fiesta. Hem yumuşak hem de çok kaliteli. Bu bayramda da hayata lezzet katan tatları bir geçin. Beraberlik ve huzurla paylaşmak dileğiyle. Nice güzel bayramlara. Telefonla. Benim şarjım yok. Allah Vay. Oh. Bir arabada oynatma. Ve hazır gördüğünüz gibi isimleri. Eren nereye? Size ateşten direnç geldi. İstediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi de unutmayın. En önemlisi ama abone olmayı unutmayın.